Salamaik basuo baliak angku-angku pandanga. Kini balerong mambao lawak Minang dari Batawi, nan ka mahibur dunsanak-dunsanak di kampuang atau di rantau. Judulnyo Rapek Mancik. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pamain nan ka mandukuang curito ko. Kito muloi dari Tan Baro. Oh, iko nan bagala Tan Baro tu yo? Balun kanal samo gua, yo? Kenal namo lah, tapi urangnyo iko baru bisuak. Jadi, apa mukasuik kamu mamanggil aku? Eh, iyo pamberang ko mah Tan Baro ko. Buliah batanyo saketek ko? Apa mau ditanyo? Alah, babaso awak se lah, eh. Iko urang awak sadoalahnyo ko. Tenggang tu bia-bia nan di kampuang. Nan ka ambo tanyokan, baa pulo mangko ka bagala Tan Baro tu, ha? Suko ati den. Kalau dicaliak roman angku, lai putiah kuniang, manih. Gagah, yo? Sarupo alek komang. Bukan, sarupo bingkuang. Jadilah angku Tan Baro. Angku mawakili luak apo dalam Rapek Mancik ko? Tanah Data. Nagari asa? Sungayang. Kalau namo asli sia? Afrizal Ces. Ya, tarimo kasih. Barikuiknyo, kito panggiakan pulo pamain kaduo. Tapuak tangan untuak Rajo Lenggang. Dek namo iyo sabana padek. Rajo Lenggang. Tapi, jalan bagek-gek nampak dek ambo. Carito juo. Alah, lah ponek den bajalan jak Pakumbuah sinan. Lutuik den raso ka putuih. Lutuik? Ah, mantuak, wah. Indak pulo obeh diganti lutuik tu. Iko ah. Oh. Lutuik kironyo angku ko. Lutuik tasangkuik raso ka putuih. Bajalan maaguak-aguak. Ah, ongok ni lah sasak jak ka balopeh. Sosak. Mandanga logatnyo, ruponyo baliau ko dari Luak Limo Puluah Kota. Iyo tu? Ah, bana tu. Di Payakumbuah di ma, Lenggang? Di Gando Piobang. Kalau buliah kami tahu, sia gala angku sabananyo? Gala den Datuak Parpatiah. Datuak Parpatiah? Jadi, angku nan pimpinan balerong tu? Ai, indak. Liau tu Yus Datuak Parpatiah. Sadangkan den ko Chandra Datuak Parpatiah. Kami ko sakola ko mah. Oh, ruponyo namo ketek angku ko Chandra, baitu? Iyo, bana. Namo anak mudo kini yo, hebat. Ah, baiklah, dunsanak pandanga. Kini giliran bintang katigo, ikolah contoh barangnyo, Ajo Laweh. Yo. Wah, iyo, baa lagu, Jo? Ka balagu-lagu ambo dipanggia kamari ko. Bukan, bukan, Jo. Tapi untuak berkenalan. Kalau tasabuik Ajo, tantu dari Pariaman. Oi, sajaleh-jaleh Pariaman ambo ko mah, bagati. Ha, karano Ajo wakia dari Pariaman, ambo ka batanyo, Ustaz. Rancak bana. Apo sababnyo urang laki-laki di Pariaman tu dipanggia Ajo? Tantu lah iyo, kalau urang Bukiktinggi, Atuan lah gue. Yo. A di Padang Udo ko, a di Sungai Pua, Atiak, a bagati. Iyo, ambo tahu. Di Sulik Aia, Mondo. Kalau di Silungkang, Datuak. Dan di Salingka Danau Maninjau, Uwo. Ah, Ajo lai. Nan ambo mukasuik, apo aratinyo Ajo tu, ah? Ajo aratie rajo saisuak e. Oh, baitu, yo. Jadi, kalau lah rajo sadonyo, sia nan ka diparentah lai? Anak, bini, kamanakan. Kalau alun kawin? Ah, kalene-kalene. Ah, jadilah. Namo Ajo sabananyo ko sia? Anas, pamain band. Di ma lai, yo? Di dapua. Indak, mukasuik ambo kampuang asa. Ah, iyo di Piaman bana, Piaman Laweh kampuang awak. Tarimo kasih, Jo Laweh. Sidang pandanga nan tarhormat, barikuiknyo kami imbaukan pulo Marepet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari ma? Bukittinggi. Bukittinggi di ma? Kurai. Namo? Marepet. Gala? Bere Sikumbang. Suku? Sikumbang. Ado tanyo lain? Ndak. Ado ka pai lai, yo? Tunggu. Tunggu dulu. Alun salasai parkenalan kito lai doh. Urusan banyak. Eh, iyo sirah banderanyo, angku-angku. Bagak. Tapi usah caro hansip tu lai mangecek Marepet. Ambo lah bajantuang ko. Oh. Ah, jadi Angku Marepet ko utusan Luak Agam, yo? Iyo. Ah, mintak tolong galak saketek banyak, Marepet. Oh, batua lidah, se nan nampak ka magiah. Talulua. Talulua baa caronyo ko? Habih. Habih masuak paruik caro no. Baa ka sampai talulua? Ai, mangko ah. Dek ulah salero ko juo mah. Dek ulah cama. Iyo, iyo. Manangguangan badan dibuek no. Bisa dicaritoan saketek ndak? Mangko carito no ko ah. Aden kan pai ka Payakumbuah. Sudah tu? Taragak di kalamai. Iyo, iyo, iyo. Antah baa-baa, alah dibawo rendong se gigi den. Di padian se dibawo no. Ah, mulo-mulo no payah den mancari. Kama lah gigi den ko ah. Jadi, pabilo baru katahuan baraso talulua? Bisuak pagi. Oi, untuang, untuang ndak tasangkuik di tambusu tu. Kacau ampok. Ah, baitulah dunsanak pandanga. Kini. Oi, tolong kaluakan Rajo Angek tu. Rajo Angek nan ma ko? Iyo, Rajo Angek nan malaikat maut tapi danau tu. Kalau Rajo Angek nan paresek patuang, nan pamburansang, nan bagak balemu tapi takuik di anjiang, ah, urangnyo lah ado siko. Awak ambo sandiri. Tapi Rajo Angek cuman gala dalam kaset, angku-angku. Dari ketek alun paranah nak batinju lai. Di tangan kawan acok. Dunsanak pandanga, tarimolah kini curito lawak Minang. Rapek Manci. Kepada nan terhormat angku-angku, satu, Tan Bara, dua, Raja Lenggang, tiga, Aja Lawas, empat, Marepet, masing-masing di alamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan hormat, atas nama pangurus pambangunan gadung Madrasah Ibtidaiyah, hamba mangundang angku-angku untuak mahadiri rapat pangurus langkap, nan insya Allah akan dilangsungkan pada patang Kamis malam Jumahat, tanggal 7 jalan 8 Agus 86, bertampat di Surau Ati Aia, acara mancari duit. Begitulah harapan hamba, supaya angku-angku barkanan datang pada wakatu dan tampat sabagaimana tersebut di atas. Atas perhatiannya, saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak. Wabillahi taufik wal hidayah, tertanda Sutan Raja Angat, Ketua. Assalamualaikum. Pakak urang-urang apa? Cubo lah den cigok ka ateh santa. Assalamualaikum. Wayoi, ndak baurang sikua doh ah. Haniang ja. Kecek awak ka rapek. Mulai sumbayang Isya. Ko lah pukua 8 lai ah. Anak mancogok puncak iduang dah. Dikicuah den. Rancak den pulang lai. Pulang lah den ko lai. Den pulang. Eh, Jo, kama den? Waden pulang. Aba pulo aja nak ka pulang. Ah, tapi ka rapek awak. Ah, rapek ka punduang. Lah balangau waden duduak manunggu. Rancak bakaruah den rumah lai. Ah, kito nanti sabanta lai tu. Ari ka mudo tu, meh. Ai, mudo-mudo ajo lai. Lah mandangu-dangu bunyi cingkariak tanah. Soba pabanyak tu. Kalau kito jadi pamimpin ko, ayo musti balam laweh ko, ka padang lapang. Baa caro waden ka saba? Cubo pikia den Malenggang. Sadangkan ketua kito tu nan mangundang indak mancogok-cogok puncak iduang wae doh. Barambun ko den dak takao, lah manggigia den nak. Lah manggigia. Eh, Jo. Den, pek den ado surau jo ah. Ado tu surau jo lah kito nanti. Indak, waden ka pulang, lah pulinsa den, makik kuro den ah. Eh, kalau sakik nan kecek-kecek, dah labiah pulo lah juo. Ongok tu lah sasak, kok pinggang tu badorak-dorak raso ni. Oh, baru mah. Jadi, baa nan ka rancak? Ah, ko demi pambangunan ko jo. Demi pambangunan ko jo kito musti bakorban. Korban tanago, korban wakatu, korban parasaan, dan korban apo sajo nan ado di kito. Kan iyo baitu jo? Oh, nan ka lamak dek malenggang je. Jadi, kalau baitu, waden ka babaok, ka surau lah kito. Ah, tu ado urang di bawah, mancaliak ongko-ongko, eh. Ongko-ongko ketua tu, eh, mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, tu marepet tibo. Ah, kalau tambah-tambah juo awak agak anu. Ah, untuang-untuang sabanta lai datang ketua. Oh, kacau iko pasang, eh. Aka jadi juo kito rapek ko. Ma urang ko? Eh, buto marepet. Jadi kami ko ndak urang ko? Mukasuik den ndak itu doh. Nan lain, jo katua ka ma ko ah? Ah, kito nanti sabanta. Mungkin sadang ka iko urang agak ni lah. Jadi, biasonyo kalau urang gadang ko tibonyo kudiah? Urang gadang kecek marepet. Urang gadang tu kan di Bukiktinggi. Kalau nak ka manjadi ketua, musti e bakcando urang mamandikan kudo. Nan urang punyo harus masuak ka dalam aia. Jan cando urang mamandikan baruak, baruak maloncek ka dalam banda, nan urang punyo e mancigin jadi lua. Ah, baranang lah barang ko. Liau tu dak salah tu. Kan lah ado dalam patah, eh. Titian biaso lapuak, jonji biaso mungkiak. Katua kapunduang namo e tu. Ah, si piciak adon si piciak, kaduo daun jilatang. Ah, nan cadiak awak lah manggulicik, awak juo nan ka mambayia utang. Wai, abah getih. Kalau katua ka layia tagak, ah, ka jamban balari anak buah e. Pukua bara ari ko, Lenggang? Alun bara lai, Marepet. Baru pukua 9.30. Ah, kalau ndak kado tambah, eh. Rancak waden pulang. Baa kati? Ambek, Cah. Ka manga bana pulang baguluik-guluik. Tangguang. Ah, ndak itu doh. Sambia mananti-nanti Tan Baro jo Ketua tibo ko, ka gonti-gonti mubek kantua. Ah, rancak ko kito bagonti-ganti carito. Aja dulu. Waden dulu. Aden dulu. Waden. Aden dulu. Oh, 50. Ah, jan, jan batongka. Ah, jan batongka. Ah, supayo adie ko, ah. Balosik kito batigo. Buliah. Ha, lah. Ha, den manang. Aratinyo den carito dulu, bah. Ya, nan manang itu nan dulu. Ha, agiah kandak. Ha, kuah. Katiko maso sisuak. Ha. Ha, ko maso sisuak, kuah. Sisuak. Samaso zaman alun baralun. Oh, lah lamo tu? Ha, lah lamo. Oh. Alun ado sintuak Lubak Aluang tu lai. Oh, bono Piaman tu? Alun ado Tiku Pariaman lai. Ah, samaso baju-baju upiah, bah, bapinggan kayu panarahan. Iyo, iyo, iyo. Niniak muyang kami turun dari Gunuang Marapi. Oh. Banyaknyo 50 urang tu, ah. Ah, itu soboknyo mangko daerah kami tu banamo Luak 50. Luak 50? Tantu bakurang 50, sabab aratinyo luak kurang. Batua. Iyo, bakurang 50. Ambo taruihkan dulu. Sampai di Padang Sontah tu, baliau-baliau tu tingga 45 urang. Ah, kama poi nan balimo lai? Antah, ma lo tahu den. Indak, itu indak doh tahu. Ah, itu sababnyo daerah tu banamo Padang Sontah. Alai angku-angku nan tahu kama poinyo. Batele curito urang ko. Sadangkan niniak moyang Lenggang je, ah, Lenggang ndak tahu. Ah, ka kami lo Lenggang batanyo, kok batele curito, eh. Ah, sabonanyo kudian katahuan juo. Ah, cubo den carito dek, eh. Baliau nan balimo tu kabatulan dari suku Caniago. Ah, suku den, bah. Oh, iyo galian Lenggang ko, Pak, nah. Baragiah gadang ka awak. Dongakanlah dulu. Nan sorang karamat iduik-iduik. Den mangirok ka langik batujuah den. Baa lai? Ah, mako di bumi bokeh togak cako, tumbuah sangkai bungo. Bungo? Ah, bungo tu kudian banamo bungo cimpangko. Adiak ndak ado bungo cik ayam? Ha, itu nan ndak jaleh. Aratinyo bungo urang Caniago. Oh, baitu caro, eh. Nan surang lai sampai ka nagori Batak. Ten ka Medan ten. Ha. Sadiah, ya. Katurunan baliau tu dinamokan marga Sinaga. Dapek-dapek je dia, dapek-dapek. Iyo. Aratinyo suku Caniago. Sinaga Caniago. Akan samo urang. Iyo ndak? Iyo. Iyo, iyo. Duduak jo kau. Taruih nomor tigo, sosek Pulau Jawa. Hah? Lamo kalamoan, baliau manotap daerah Sunda. Teh, nampiang Bogor kini tu, ah. Iyo. Nan banamo Kampuang Cibogo. Alah, alah. Dapek-dapek dia. Santai. Aratinyo kampuang urang Caniago. Heeh. Nan baduo lai baronang ka Lauik Godang. Hai. Ayo basalan. Kudian mandarek di Pantai Amerika. Alah, alah, alah. Siko nyo bapisah. Nan sorang pai ka salatan, lalu mambuek nagori Santiago, yaitu ibu kota nagari Chili kini tu, ah. Oh, iyo, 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 iyo. Ah, nan sorang lai pai ka utara, mambangun nagori, kudian manjadi kota, yaitu kota Chicago di Amerika Serikat kini. Nan kini ko? Iyo. Kan hebat urang Caniago tu, ah. Ah, kami ko ado saluruah dunia. Alah, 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 alah. Iyolah, jaleh dek ambo. Ah, kalau baiko, bah, ambo pulo bacarito lai banyak. Indak bisa. Baa kok ndak bisa? Kan ado nan nomor duo balasuik iko lah. Oh, nan ka lamak di awak je tu. Ah, lantak lah marepet, bialah baduduak. Ah, cubo simakkan jajaleh carito den nangko, ah. Ah, carito ko dari Agam ko mah. Jadi, jadi. Kan lai ingek di angku-angku. Ah, garan, bandera Agam. Sirah? Ah, batua. Sirah tandono barani indak? Urang Agam tu takato bagak-bagak. Ba bagak, eh? Dek ka bagak ano. Lambang tu kali-kali tantu di awak, Pak. Ndak. Harimau gadang. Oh, jadi? Takuik dia. Ah, tu lah disagan ni di ma-di ma. Oh, harimau urang tu, tu? Indak. Lambang. Ah, jadi, ka ambo tarian ko indak? Iyo, tantu tarian. Tarilah, tarian, tarian. Dangakanlah jaleh-jaleh. Ado saisuak urang kami, namonyo si Nurdin. Oh, ko salah. Ah. Si Nurdin urang kampuang ambo, Tuan. Si Nurdin ko banyak, Angku. Ah, nama? Baliau ko urang Sianok. Oh, iya, iya, iya. Dakek ngarai rumah no. Ah, iya, iya. Dakek bana pulo jo rumah bie den. Ah, iyo. Si Nurdin ko marantau ka Jawa. Ai, jauah, yo. Tapi, baalah, nasib no mularaik nagari urang. Pado suatu malam, pailah si Nurdin ko bamanuang-manuang ka tapi lauik di Tanjuang Pariuak. Manga ka bunuah diri, yo? Indak, bamanuang-manuang, mangana-ngana untuang. Oh, itu pasal. Kutiko itu, batin no baparang. Tu galak. Ih, baparang? Lah galak pulo. Kan lah biaso baparang batin tu. Oh, iyo, iyo. Lah basangko ko tantara je nak baparang. Ah, dangalah ko dulu, ah. Iyo, iyo, taruih lah. Takana dino pantun-pantun sajak di surau dulu. Oh, baa bunyi, eh? Maninjau di lingkuang bukik, tampak nan dari Puncak Lawang. Di rantau pitih kok sarik, ka pulang nagari langang. Eh, lama lah, yo. Ah, tapi ado tapi no, ah. Ah, tu. Pantun ko dibaleh no surang. Oh, iyo, iyo. Iko pantun no, ah. Ah, apo bunyi? Pado den lalu ka Jam Gadang, elok ka Janjang 40. Iyo, iyo, iyo. Pado bansaik den bao pulang, elok den marantau jauah. Ah, iyo, iyo, iyo. Ah, baa lai jadi, eh. Ah, kalau marantau jauah tu, ah. Ah, tu, ah. Ah, mangko malompeklah si Nurdin naiak kapa. Oh, baa ka malompek, weh? Eh, naiak lo kateh kapa tu, manciluik naiak, weh. Oh, manciluik, anu. Ah, mantun. Oh, jadi, itu pasang, eh? Ah, tu, ah, naiak lo tali ka paraka. Eh? Eh, gadang urang ni. Ah, mungkin. Indak gadang. Tapi tinggi ko kan iyo gadang-gadang. Ah, pandai. Kemudian, kapa balayia, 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 sampai ka dakek Malaysia. Jauah. Dek ulah manciluik naiak cako, iyo, katahuan dek kalasi. Ah, mampuih, mampuih. Ah, mampuih. Mangko dicampakkannyolah, si Nurdin ko ka daratan. Iyo, iyo, iyo. Sampai di darek, hah? Inyo indak ilang aka doh. Panjang aka tu. Ah, itu urang Agam. Iyo, iyo, iyo. Dek lah biaso manggaleh, kan? Ah, iyo, iyo, iyo. Dagang, yo? Ah, iyo, iyo, manggaleh, iyo, manggaleh. Iyo, malah, iyo. Mako diutanginyolah, diutangnyolah anu kuah, anu namonyo, oh, karambojo. Oh, buah, buah, buah. Karambojo, Karambojo. Oh, Karambojo. Karambojo ko lai tahu ndak? Cimangko. Oh, Cimangko. Ah, kini barubah jo, Ngku. Apailah si Nurdin ko manjojo, kaliliang kampuang. Lamo-kalamoan manga si Nurdin ko yo. Manga tu? Jadi rajo jo. Jadi rajo, dek anu lah, lamo lah kayo ko eh. Iyo. Ah, jadi rajo no. Oh, ah, mantun carito no ko ah. Iyo. Ulah manggaleh Karambojo, ah, kayonyo. Kayo no. Manjadi rajo. Ah, tu ah. Di ma jadi rajonyo? Ah, lai tahu namo no? Hah? Namo no tuka no, Narodom Sianok, aratinyo si Nurdin anak Sianok. Oh, kalian bantuak tu pasang tu mah, yo? Ah, tu ah. Iyo, iyo, iyo. Mako, untuak maingek-ingek jaso Karambojo tadi, dibuek no lah namo nagari tu Kamboja. Aratinyo Karambojo. Ayo, santiang, Mak. Dapek-dapek jo carito. Santiang, Nurdin. Ah, kalau baitu, bah, baganti-gantian awak, ambo pulo bacarito lai. Atau aruh jo lah, Jo. Ah, sia tu ah? Mandanga muni batuak dari lua. Ma ko? Wah. Lah bamulai, Pek? Nan ka lamak dek wek je. Lah bamulai rapek. Rapek ka punduang ko mah, baru mancogok wek baru. Ah, sabanta lai lah tibo Tambaro. Ari Komodo baru mah. Manga kini tibo Tambaro? Elok pada siang sin, tangguang. Jadi, salah ambo tu? Baa lo nak ka salah pulo. Tapi ko patuik diukum ko, diukuman tembak ne ko. Iyo tu, Jo. Ah, digantuang barang ko baru bakukuak ayam Tambaro tu. Cubolah balantikkan ciek mato angku-angku tu, saketek. Baco surek undangan ko ah. Rapek dimulai sasudah salat Isya. Lai jaleh angku? Sudah sumbayang Isya tu bakurang. Entah. Ambo sasudah sumbayang bana kamari tu. Wakatu Isya kan panjang ko, sampai bajawek di tabuah subuah, yo ndak? Iyo, iyo, iyo. Iyo, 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 iyo pulo. Kalau baitu lagu eh, ketua nan salah ko. Ndak pakai pukua we doh. Rancak bana dipukua na ketua ko. Iyo. Ah, jadi baa, salah jo ambo. Ayo, patuik hukum. Ah, iyo indak. Ambo lah tadorong. Ketua ko nan patuik kito gantuang samo-samo. Ah, sabananyo kami sadang tadiang carito ko mah, Tambaro. Carito apo tu? Ayo, bagai-bagai carito kami. Ado carito ciek. Ah. Baru tibo, baru manyalingkik sakali, eh. Den damak pun kaniang ka badan dulu. Ah, taruihkanlah jo, Kak Yono. Ah, simakkan jaleh-jaleh, ha. Tadi. Ako carito, eh. Tadi lah den danga ako carito Malenggang ko, ha. Iyo, iyo. Ah, tadi. Marantau ka Tapanuli. Iyo. Ah, marantau ka Jawa, ka Amerika, ah, nan marumeh pusek den iyolah marantau ka Terangik. Ah, nan marepet ganjia lo carito, eh. Ha. Marantau ka Kambojo. Oh, wah. Kok marantau-marantau panjang jo karajo kito di Minangkabau ko, ayolah ka langang kampuang ko nye. Ayo langang. Iyo, tu. Ai, ko carito den lain. Baa carito jo? Pambangunan di Piaman. Ah, nah, bangun. Niniak muyang kami datang dari Arab. Iyo, jauah. Mambaok ugamo Islam. Samo jo Islam ko apo ko yo? Ugamo. Ah, kan jaleh. Sampai di siko, di Minangkabau ko, didapatinyo urang Minangkabau manyambah Gunuang Marapi. La ilaha illallah. Gunuang Marapi, ah, iyo. Kampuang Marepet tu. Iyo, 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 iyo. Mangkonyo dek kasian niniak muyang kami, tanah Minangkabau nan jahiliah ko diisilamkan baliau ko. Baliau-baliau ko Islam kan? Oh iyo, kalau ndak capek datang urang Pariaman, jadi karak narako urang Sumbal ko kasadoalah, eh. Ai, itu nan dikatokan dalam papatah adaik, sarak mandaki, adaik manurun. Arati e, sarak nan mamanjek dari tapi lauik tu a ka darek, adaik maluncua dari darek ka Piaman. Iyo, iyo. Wah, dapek santiang pulo. Kok pasang, eh? Hebat. Iyo. Alah, oncik mangatoan hebat tu. Banyak. Mangecek jo murah. Ah. Kacau barulang mandi. Ka Mokah baliak ari. Ama bukti. Eh, tunggu, tunggu. Jadi solo jo den. Nah, taruihlah. Sampaikan carito den dulu. Ah. Sampaikan aja. Ka Batawian tu? Ya, tantu iyo. Pariaman. Tu barasal dari baso Arab. Iyo, iyo, iyo. Yaitu bari aman. Iyo, iyo, iyo. Bari ko aratinyo daratan atau kampuang. Iyo, iyo. Ah, sadangkan aman, lai jaleh dek awak? Jaleh bana. Jaleh, beda deh. Anu jaleh. Santoso. Ah, batua, aman, santoso, bahagia, makmur. Ah, itu. Ah, iko sajarah. Sejarah aja. Iyo, baitu juo di Piaman, ado nan bagala Sidi. Ko dari kato Saidina. Iyo, iyo. Oh, iyo, Saidina Ali. Ah, tu ah, jaleh namo itu. Arati kalipah-kalipah pamimpin ugamo Islam. Oh, iyo. Bagindo arati rajo. Iyo, iyo. Oh, mantap. Contoh e, Baginda Raja Yang di-Pertuan Agung. Kan baitu. Iyo, iyo, iyo. Itu rajo-rajo Piaman ko dulu, anak buah Nabi Muhammad sadolah ko. Iyo, iyo, iyo. Mana kena santiang. Ah, kalau Sutan tu apo tu, Jo? Oh, Sutan tu arati rajo juo. Iyo, iyo, iyo. Tapi rajo nan ketek. Ah, nan ketek, oh, ko. Nan kaciak. Oh. Asa kato dari Sultan. Iyo, iyo, iyo. Ai, ko pasal e. Baso Arab juo e ko. Ah, taroklah kini ko. Contoh e. Iyo, iyo. Ah, Sultan Saladin. Iyo. Ah, tu bintang filem tu, Jo. Iyo, urang Piaman juo ko. Iyo, iyo. Sutan Harhara. Gitu, ah. Pemain bola kaki ko. Ah, dari Piaman juo tu? Dari Piaman, urang Piaman juo ko. Ajo. Ado Sutan lo ciek di Payakumbuah, tukang garabak nyo Sutan a tu. Oh, ndak jaleh dek awak Piaman ko lah, weh. Ambo sabananyo alun picayo lai, Jo. Alun picayo lai. Mas Surya Supasino. Alai Angku Marepet mandanga urang ka sapa? Lai, bia den pai kian untuak sabanta. Ah, kan lai, pai ka sapa tu arati e, bakunjuang ka kuburan Syekh Burhanuddin. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyo, iyo, iyo jo. Iyo, ah, baliau tu lah nan mangambangkan agamo Islam di Minangkabau ko. Iyo, iyo. Jadi, patuiklah angku-angku kasado e urang Minangkabau ko batarimo kasih banyak bana ka nenek muyang kami urang Piaman. Iyo, jadi. Kalau lah indak, antahlah apo nan ka jadi. Iyo. Iko carito e. Abah gati. Jadi, agamo Islam ko masuak ka Pariaman dulu, yo? Tapi lah den caritokan tadi dek turiak talingo nak manangkok balon tene urang ko kuah. Sawakatu itu Minangkabau ko manyambah barhala urang-urang e. Iyo, iyo. Kapia sirah kasadolah e ko. Nah, itu bukan carito jo laweh je tu. Tapi sajarah nan den caritoan. Iyo, iyo, iyo. Kalau carito Ajo tu memang batua, ai tu manandokan dulunyo urang Piaman ko paliang jahiliah. Ai, jan batele. Ai, ko batele ajo tu. Di situ banyak anak buah Abu Lahab. Hah? Abu Jahil, Abu sagalo Abu. Wai, oi, wai, oi. Kalau pakaro abu-abu tu mungkin mingkawa yah tu. Batua juo, Jo. Sabab manuruik sajarah, ako sajarah ko juo. Mangkonyo Nabi diutuih ka nagari Arab. Ah, iyo. Sabab urang Quraisy itulah nan paliang biadab di dunia ko. Baco tadi Nabi dah, Jo. Antahlah, yeh. Tapi Piaman ko laweh. Pendeknyo, ado dalam papatah adaik, sarak mangato adaik mamakai. Iko, arati e urang Piaman mamarentah, urang darek manjalankan. Iyo, iyo. Ha, iko duduak pasang e, habih parkaro. Curito pun abih juo. Iko lagu e. Kalau curito Ajo lah abih, kini giliran ambo pulo curito lah, yo. Ah, taruih. Ah, baa pulo curito nan Tanah Data tu nah. Mandanga pulo kami. Dek Ajo laweh tadi sejarah Islam. Iyo. Ai ko sejarah nasional ko, Jo, ah. Ah, baru duduak, eh. Pagaruyuang lai tantu lataknyo dek Ajo. Malah ka jaleh dek awak. Ah, di Tanah Data latak tu. Oh, dari Tanah Data ko doh. Dangakanlah dulu, Jo. Manga manyolo-nyolo juo. Anak tu ah, tu cimeeh tu. Ah, itulah bakek-bakek jahiliah. Ambo taruihkan, Jo? Taruihlah, taruihlah. Kanai jo, Wan. Awan tok lai. Dari Pagaruyuang ko lah diparentah Minangkabau. Oh. Iyo, iyo, iyo. Indak sajo luak nan tigo tu, Jo. Ah, kama? Tapi taruih ka pasisia, ka Piaman. Oh, bajajah ambo tu. Indak bajajah-jajah lai doh. Lapeh ka Rantau nan Salapan, ka Siak Indopuro, ka Jambi Sambilan Jurai, ka Tambuak ka Aceh Tigo Sagi. Dah, jauah. Taruih ka Tapak Tuan tu. Dah, jauahnyo. Bahkan sampai ka lua nagari, angku-angku. Iyo, iyo, iyo. Yaitu Nagari Sambilan di Malaysia. Iyo. Ah, itu kasadoalahnyo tu tunduak ka Pagaruyuang. Basimpua di bawah kaki Bundo Kandung. Iyo, iyo, iyo. Ko sejarah ko, Jo, ah. Iyo, iyo. Iyo, sejarah, iyo, iyo, iyo. Batanyolah, Jo, ka niniak moyang Ajo tu. Iyo. Jadi, niniak moyang Angku Marepet, datuak-datuak Angku Malenggang, rajo-rajo Ajo Laweh tadi tu, ah, sadonyo pai maantakan uang takuik tu ka niniak kami. Iyo, iyo. Caro kininyo urang takuik tu, samo jo pajak. Ah, mungkin, mungkin. Kalau pajak mungkin tu. Ha. Iyo, iyo. Kalau pajak ko wajib ko. Iyo, iyo, iyo. Dak hebat nagari kami. Iyo, iyo, iyo. Ha, itu nan batusangka jo. Sayo antah indak carito, eh, sejarah aja rupo jo. Sejarah apo? Sejarah mangatokan Abi carito. Eh, nan ka lamak dewek eh je bacarito. Indak muliah barabo-rabo tu doh. Anu baa dek Ajo. Ijan nan di awak sen nan dikareh-karehkan, nan di urang didangaan pulo. Nan jaleh urang Piaman maisilamkan urang Minangkabau titiak. Urang Limo Puluah Koto manjalajah kaliliang dunia. Urang Agam bagak-bagak manjadi rajo nagari urang. Mako kasimpulannyo, kito ko urang-urang hebat ko. Minangkabau sarang urang cadiak. Iyo, iyo. Sarang urang siak, sarang urang bagak, sarang urang kayo, sarang sagalo sarang jo. Batua. Tapi itu dulu Tambaro. Kini baa jo? Kini sarang tu lah ditinggakan buruang, saroman jo sarang tampuo di palapah batang karambia. Alah, bari maaf ambo angku-angku ah. Iyo lah talat saketek. Ko ndak saketek ko doh, Angku Rajo Angek. Ko sakambuik ko masalah eh. Pai manjapuik kami angku kamari. Usah dicatuak jo pungguangnyo juo, angku-angku. Ambo iyolah salah, mangaku ambo kini ko ah. Batinggakan karajo dek maragoi undang angku ketua ko ah. Iyo, tapi cubolah dangaan alasan ambo mangko ka talalai. Ah, baa taruih? Macam nangko caritonyo lah. Sabananyo, camiah awak ndak basuo lai. Ah, baa tu? Baa lo lagu e tu? Kalau indak capek wak inak urang maminteh, ah, mungkin tanah tasirah nan angku-angku dapek. Lah. Pendeknyo kini ko horat juo ko baru tulang tu nah. Iyo, iyo. Apo nan tajadi, wo? Ah, minum lah aia dulu. Ah. Tadi angku-angku sadang barundiang-rundiang kaciak jo wak inak urang. Heeh. Tadanga manggarisiak-garisiak di dapua. Di dapua? Iyo. Ha. Sakali, duo kali. Tambah lamo, tambah dareh. Eh, akolah di dapua. Nyo awak ko dalam ati. Oh, dalam ati. Iyo. Ka dikatokan kuciang ndak mungkin. Sabab babunyi tapak urang bajalan bagai. Iyo, iyo, iyo. Yo, ubilih ndak? Ubilih ndak? Ndak, dangalah dulu. Yo, den pailah ka dapua bakuramo, den bajalan basitak encen. Sudah nantun, den siliak. Ruponyo ado urang baduo baju sagulai itam. Hah? Iyo. Nan surang sadang mancukia-cukia pintu. Nan surang lai marunjang lantai dapua dari bawah. Alah. Sahinggo lah cempong palupuah saketek. Kironyo urang maling angku-angku. Ha. Maliang. Eh, alah aka. Nyo awak bapikia surang tu. Sabananyo ati ko badampong juo. Tapi, tak di urang, tak di awak, barang ka takadia. Yo, den ambiaklah sabik di buah palu. Den nantikan di lubang palupuah nan diongkeh-ongkehnyo tadi. Asa tacogok beko kapalonyo den cancang karoto. Ha, iyolah bulek pangana. Ha. Iyo, iyo, iyo. Ndak lamo sasudah nantun, nyo manyumbua kapalo dari bawah. Ha. Matiang nyo den. Den hayunkan sabik gadang ka kapalo itam tu. Poh, balapoh kanai pakuak. Apek kironyo ndak kapalo urang doh, angku-angku. Ah, nan sabonanyo duo, Jong, eh. Mumbang nan dicogokkannyo dari bawah. Ayo cadiaknyo. Ayo cadiak. Diuji-uji dulu. Iyo. Kok ado pulo urang dari dalam. Ha, kan iko ka pangananyo. Iyo, iyo. Mukiran. Mumbang karambia nan balah duo. Pantiang, eh? Bangkik simbabau den, den dongkak pintu. Tarampa. Ya. Iyo, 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 iyo. Urang nan mancukia pintu tadi tajarongkoh. Sadang den bapalun-palun nantun, datang nan surang lai mangungkung den dari balakang. Ha. Sambia mancakiak tanek. Sadangkan lawan bacakak tadi tagak mahunjai dari muko. Digilingnyo pusek den jo tumik angku-angku. Karano ndak dapek mangupari, ya, den balulung-lulung mintak tolong. Ah, itulah nan tajadi, angku-angku. Sudah tu, baa lai, wo? Sudah tu, den tasintak. Woi, angku-angku. Bamimpi Buah Rajo Angek kiro angku. Iyo, buah rasian ko nan caritokan. Baduto, Pak. Dek mandanga kalolong-kalolong itu, waden dijagokan wak nak urang. Lah tasintak, baru takana di den bak raso awak ka rapek. Den taruihlah kamari. Urang lolok kosonyo nanti-nanti je doh. Iyo, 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 takalok. Sasudah sumbayang Isya tadi, takalok. Rapek gunduang kiro. Ah, nan dinanti urang lalok, alah balangau awak tiga. Rajo Angek jadi ketua. Alah. Lah kan nasib dek awak. Iyo, alah. Jadi, baa ko? Ka jadi juo ka rapek, eh? Antah, bak janji angku-angku, baa nan elok? Ah, nan rancak, kito lansuang juo lah. Kok indak kini, pabilo pulo lai? Nah, baa Tan Baro? Ah, jadilah, baitu rancak. Baa nan elok, Jo? Antah cando urang lah takantuak. Hai, hai. Ah, Jo. Adai, manga iko. Ah, lapeh, jadi juo lapeh. Ah, suaklah muko ka bawah takantuak. Nah. Ah, jadilah. Kalau baitu, kito muloi rapek, Angku-angku. Ah, jadi, jadi. Lah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Minta contoh ciek lah, minta contoh ciek. Sekali lagi, kurang tu sautannyo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ngaji. Angku Tan Bara nan terhormat, Angku Marepet nan saya muliakan, setarusnya Aja Lawas dan Angku Lenggang nan saya cintai. Pendeknya, kicil indak disebut nama, gadang indak diimbau galar. Nak sarapat-sapapatnyalah kita nan di taneh lantai, di sungkut atap, di ateh surau ini. Kalirahan juga pamanuhi. Adapun kamudian daripado itu, sabagai awal kalam, marilah kita barsyukur kapado Allah Ta'ala, nan lah manurunkan igama kapada kita sakarang iko kini. Bariring salam jo salawat karibaan pangulu kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan lah mambangkikkan kita dari galak gulita kapada tarang bandarang. Amin, amin. Itu siapa tu yang berkaruh? Hah? Kalau ka tarkantuak, pulang sajalah, ndak usah pergi lagi lain kali. Kalau ka marakuak-akuak di sini. Lah manguap. Nah, saya teruskan. Angku-angku sidang karapatan, sabigimana kita lah sama-sama paham, barasa nagara kita sadang pasat mambangun. Jalan-jalan sudah rancak, jambatan pun baitu pula. Sikola-sikola banyak, baras murah, dan rakyat aman santosa, ndak parnah lagi badil malatus sakarang, Angku. Caliaklah, sampai-sampai APRI masuak kampuang, bargotong royong sama kita anak nagari. Iyolah. Mangka bagitu pula kita di ini nagari, angku-angku dan saudara-saudara nan tarcinta. Kita musti ikut manggalak-galakkan pambangunan. Bagalakkan baa pulo pambangunan caro, Pak? Tua tu pas, ya. Cumees, ya? Kalau jo cumees semua, ndak satu juga nan ka jadi. Matah rabuk, angku-angku. Cumees adalah bahaya Minangkabau laten, nan musti dikikir habis sampai ka urat-uratnya. Oh. Bukanlah mudah mambarikan manjangan di hadapan urang rami. Manjang apo ko, menjangan? Oi, ndak manjangan doh. Wejangan. Yo, wejangan. Satu Sarawak, ya. Lupo angku-angku, bahwa malalui rapat jorong, saya sudah diutus oleh masyarakat untuk mamagang ini katua. Maka sayalah nan barhak manangani angku-angku di sini. Sakarang saya lanjutkan. Jadi, usah lengah. Mari barlomban-lomban sama kampuang lain. Jangan sampai katinggalan. Mari sengseng ka langan baju, kita saruak jilatang, angku-angku dan saudara-saudara nan tarhormat. Kita musti mambau-bau antara laki-laki dan parampuan. Pendeknya, semua kita karahkan sehingga tercapai positif negatif dalam masyarakat. Yo, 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 yo. Mangka oleh sabab karena itu, saya maimbau, handaklah kita Berpartisipasi. Yaitu, nah, yaitu dalam mamasyarakatkan madarasah dan mamandarasahkan masyarakat, angku-angku. Handaklah kita nurhayati semua garis-garis besar saya sebagai ketua. Ambek cah. Ndak nurhayati doh, menghayati. Sama saja, Ngku. Saya teruskan. Angku-angku, mukadimah tidak akan diperpanjang. Nah, sakarang kita masuk saja kapada nan dimukasuik dalam rapat ini. Alah, sudah jerih saya ini. Satantang pambangunan gadung mandarasah kita nan sadang tarabangkalai. Kalau barlarut-larut dipadiarkan macam ini, alamat ka lapuk saja pakayu nan lah tarapasang. Iyolah. Nanti dibangun, diparujankan. Dibangun, dianapkan lagi. Itu namanya bak maetah kain karung. Di situ ka di situ juga kaji, ndak baulas-ulas. Itu tu. Dek sabab itu, angku-angku sama sakali, pangurus musti karja karas, tak kaping kayu dijanjang. Tabaliak tu. Ya, salah tu sadikit. Tak janjang kayu dikaping. Nah, tu batua. Tarbujur lalu tarbulintang patah, asa hilang dua tarbilang, angku-angku dan saudara-saudara. Yo, yo. Kita harus sugira mangambil inisiatif, kita harus barjuang mangumpulkan nuril sabanyak-banyaknya dalam karangka malinsir gadung nan sama kita cinta-cintakan. Ndak ada ini air agak sataguk. Di rumah sudah masik karangkungan saya. Di rumah sudah minum. Ah, jadilah kalau begitu. Ah, bagaimana, angku-angku? Sasuai dengan korset saya tadi. Konsep. Ya. Konsep. Ya, konsep, korset. Konsep. Ya, konsep. Ya itu. Nah, bagaimana? Sasuai? Kenapa diam? Sasuai tidak? Usul ciek, Ketua. Apa usul? Ambo raso rancak Ketua mangecek caro awak. Iyo, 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 iyo. Usul tidak ditarima, sabab ini rapat rasmi. Mangkanya saya harus bicara dalam bahasa rasmi pula. Bona, Ketua. Tapi bahaso Ketua tu bona ndak batua doh. Siapa bilang saya salah? Hah? Biarpun saya tidak pernah dijajak sekolah, angku-angku, tapi soal pidata-pidata ini saya ndak ka kalah sama orang berpangkat. Ah, itu pidata-pidata tu nan salah. Itu. Jadi, nan ma nan batua? Kalau pidato tu, pidato yo pidato, indak pidata doh. Oh. Sabananyo di ambo ko memang ndak cek jo nan jaleh. Tapi pabilo lai ka dikaukan kalau ndak sadang jadi ketua? Ayo, ayo, pandai, Pak. Pandai. Jadilah, Ngku. Nan kini rapek kito lanjuikan. Caro awak se lah, yo. Rancak, rancak. Labiah dahulu, ambo mintak usul dari angku-angku. Ea ka usawo awak untuak mancari pitih pambangunan ko. Ha, kok dari ma, dari ma ka tarabiknyo dulu, silakan. Ah, dari ambo ciek no, Ketua. Ah, taruihlah. Ambo mausuan supayo kito manyalanggarokan partandiangan bola kaki. Oh, bola kaki. Caronyo? Cueko, Ketua. Ah, mulo-mulo raek disuruah bagotong royong. Mamaga tanah lapang, iyo, iyo, nan ado di kampuang kito ko ah. Iyolah. Sudah itu, baru diundang kasadonyo kulub-kulub nan ado di kabupaten ko ah. Kulub-kulub tu apo ko ah? Kulub-kulub main bola. Oh, ah, taruih. Jaleh tu, Wak. Atau kalau paralu, dari saluruah Sumatera Barat ko ah. Kito jua kuricih. Iyo. Hasilnyo itulah untuak pambiayaan pambangunan madarasah ko ah. Ndak sasuai. Sabab indak sasuai, baa? Ndak ka mungkin sajo tu doh, Merepet. Itu namonyo manembak pipik jo mariam namonyo. Bara harago kain panindiang tanah lapang ko, kecek Merepet? Indak jo kain malah. Jo a doh, jo tapak tangan lai ka namuahnyo. Tapi di salo jari tampak jo tu. Iyo, jo tapak tangan. Jo iko, ha. Jo lampang ko ka den tutuik ka muko Tambaro tu. Sudah, sudah, sudah. Baterai cieknyo, Merepet. 10 den agiah. Ah, betul. Bah. Ado nan manjawek, Li? Hei, jan nan lain pulo nan kanai. Bataratik lah ko saketek, angku-angku. Baa mangko lah bakatutuih se? Itu barati angku-angku nan baduo ko ndak maragoi Rajo Angek. Antah ko iyo? Hah? Iyo ka mancaliak Rajo Angek tu? Bari maaf, ambo Marepet. Oh, itu kan bagaluik. Iyo, samo-samo. Takuik kito kalau kalua malaikat mauik tapi danau tu nah. Buliah mausul, buliah mambantah, buliah ndak sasuai, tapi baganti-ganti. Sodonyo malalui ketua. Lai jaleh? Lai, lai. Nah, nan kini, kok iyo Tambaro ka mambantah, nah, cubolah. Tapi basarat ko, musti jo alasan nan tapek. Nah, silahkan Tambaro. Ambo ndak setuju jo usulan Angku Marepet tadi. Alasannyo? Alasannyo, ajaran bamain bola ko ndak baiak untuak masyarakat, Ketua. Nan ma nan tak baiak tu? Ah, cubo pikia, Ketua. 20 urang banyaknyo manusia mampakajakan bola di tanah lapang tu. Ya. Sadonyo bapalu alia balari kian kamari. Sasudah dapek bola tu, dek nyo dibuangnyo baliak. Ya. Ah, kamudian dikaja pulo baliak, diagiahkan ka urang. Ya. Ah, itu sajolah karajo tadi. Jadi, sipaik nan bak caro itu ndak buliah kito pakai. Iyo, iyo. Ajaran itu ndak rancak untuak parjuangan iduik. Ah, sakian, Ketua. Alah, ado ujuah. Sakitunyo, Ketua. Ah, nyo mancanangko ko Tambaro. Ah, iyo, Ketua. Kalau barani mangatokan punyo urang buruak, tantu ado tu di awak nan elok. Ado di ambo bagantinyo, Ketua. Nah, ma ruponyo? Ah, iko usulan. Kito adokan batandiang alang-alang. Caronyo, ya, siapo nan ka sato batandiang, musti mambayia uang pangka 10.000. 10.000. Peresnyo disadiokan kambiang nan agak ketek saketek. Iyo, iyo, nan murah bali. Iyo. Ah, jadi kalau ado 1.000 alang-alang, lah bapitih kito sajuta tu, Ketua. Ndak sajuta doh. Bara no. Kalau 10.000, tantu 10 juta. Walah, iyo. Ah, iyo, banyak 10 juta. Alah, Tambaro mancaliak pitih nan 10 juta tu. Alun lai. Ah, jadilah. Ah, baa rasonyo di angku-angku tu, ah? Ketua. Sia tu? Oh, Lenggang. Taruih, Lenggang. Ado nan ndak setuju usulan Tambaro ko. Sabab ajaran ulang-ulang ni, ai, ndak suai jo pambangunan kini, Bro. Iyo, iyo, iyo. Biasonyo urang ulang-ulang ni pamadak bakateh, ha. Iyo, iyo. Sahinggo malupokan urang di bawah. Iyo. Ah, batua, batua. Ai, ndak buruak. Iyo. Karajonyo gilo bukik langik jo taruih. Baangan-angan sapanjang ari. Iyo, iyo. Kitonyo lai malambuang tinggi, tapi tubuahnyo ndak manggarik di bumi ko doh. Sadangkan kito maaja masarakaik bausaho. Iyo, iyo. Sakitunyo, Ketua. Nah, baiaklah. Usul Tambaro ditulak Lenggang, sabab ajaran baalang-alang mandidik urang pamaleh. Kan iyo baitu tadi tu, Lenggang? Bana, bana, Ketua. Ado usul baru dari Lenggang kini ko? Ado. Nah, cubolah katangahkan. Jadilah kalau itu. Den mausulkan kini ko supayo diadokan guru kondiak. Kondiak ko yo ko? Ndak lobeh kondiak tu ari. Babi. Oh, kandiak. Itu. Kito undang pancandu-pancandu guru kondiak ko kaliliang Sumatera Barat ko. Ah, kalau paralu diundang dari daerah parantauan. Jadi, dari ma tu ka tibo pitih kalau macam nantun? Dari sumbangan urang nan baburu kondiak nan datang tu. Sabab biasonyo undang dari lua, mambao sumbang alat-alat pambangunan. Yo lah, iyo, iyo. Ado nan bao situ. Iyo. Ado pulo nan bao toksen, mambao pitih, dan lain sabagainyo. Iyo. Akan baitu nan kito adakan salamo ko. Batua, batua. Dan kodok pulo mah diundang urang itu. Kodok. Kini ko masonyo bungkuh ko oleh urang ko. Ah, sakitu je tu. Ah, nanti dulu, nan kodok ko tadi alun pulo tantu ko di kami. Loncek. Acok. Wah, acok. Acok. Ruponyo bahaso urang sabalah sinan, yo. Iyo. Padek pulo tu usulan tu. Di samping kito mancari pitih, musuah tani pun diparangi pulo. Iyolah. Bah, ado nan ka mambantah? Ado. Ambo indak satuju kalau co iko. Nah, baa pulo tu Ajo mangko indak satuju, Untun? Ajaran baburu nangko buruak. Ndak katuju saniat lah dek ambo doh. Lah buruak pulo. Iyo. Iyo. Ah, kok jauahnyo iyo batunjuakkan Ajo. Kok ampianyo bakakokkan. Ah, tolong sampaikan di Ajo tantang nan ma bana buruaknyo. Ha, cubolah. Cubo angku simakkan. Disimak. Ambo ko urang paburu ko sajak ketek, sampai kini ko ambo paburu juo. Iyo, iyo. Jadi, paham anjiang-anjiang banyak tu, alah jaleh nah dek ambo. Iyo, iyo, iyo. Ah, biaso e, anjiang-anjiang nan mancari jajak kandiak dalam rimbo ko, bukanlah anjiang-anjiang gadang. Ah, iyo, paburu ajo. Tapi anjiang-anjiang enek. Ah, nan indak baharago. Iyo, iyo, iyo. Barulah dapek dek e baun jajak baru. Ah, iko lo ko ah. Nyo himbau e ka kawan-kawan. Iyo, iyo, iyo. Nyo godang, yo? Disalaknyo kandiak tu. Kama pai tu dituruikan e. Dihambau jilatang lah. Kanai duri lah, lah bangkak kapalo e. Ka bukik wak e mandaki, ka lurah diturunnyo. Sampai kandiak tadi ko basimpuah. Itu caro e ko. Iyo, iyo. Alah tahu angku-angku. Satu buruan tu mati, mangko hanjiang nan gadang ko tibo di bangkai wak e bakaso. Ko ndak katuju di ambo. Iyo, iyo, iyo. Ah, iko bana lah ko ah. Ah, jadi, tibo anjiang ketek, ah, dilacik-dilacik dek anjiang gadang. Iyo, iyo. Padohal anjiang gadang ko sanang ko. Dek urang punyo e, ado nan dibali ne, kalah ameh, kalah perak, makan e suparedin. Iyo. Ah, kadang-kadang talua dari 22 sapagi. Iyo, iyo, iyo. Banyak lo makan e pado makan anak e. Iyo. Ha, iko. Jadi, jasonyo nan kaciak tadi indak diharagoi di nan gadang kan, macam tu, yo? Ayo, bantuak itu bana lah, indak katuju dek ambo. Nyo kok dapek diharagoi indak dek anjiang gadang ko. Iyo. Ah, sahinggo itu nyo, Ketua. Indak setuju den. Ah, mangko indak setuju? Buruak. Apo e nan buruak? Pendek tu buruak. Oi, marepet ko. Dek turiak talingo e ko. Awak lu mausuik lewek lah manyangambau-nyangambau je. Ah, lupo, lupo, lupo. Lupo, Angku. Lupo dak dapek. Sabalun dipasilakan, dak buliah mangecek. Iyo, nu kalamak dek e. Tu. Iyo, lah lupo den. Ah, ini ado usul jo laweh ndak? Ado, banyak. Ah, ciek sajo buliahnyo. Ah, jadilah. Nyo, kalau di ambo lain ko ah. Ah, ba lain? Kito adokan pangajian. Iyo lah. Ah, kito undang guru-guru. Nah, guru gadang ko ah. Iyo. Kito bae bapitua. Kito bae maadokan kaji pangajian. Iyo, iyo. Ah, diundang Pak Camaik, diundang Pak Dansek, Dansek. Diundang Pak Buter, sarato apak-apak dermawan awak kasadoe. Iyo. Hai, ko caro e dek ambo. Iyo, iyo, iyo. Kalau anak nagari disuruah managakkan marawa, iyo rumah. Mangko kain untuak marawa ko musti disadiokan panitia. Oh, oh. Ah, untuak dijua ka urang kampuang. Ka urang kampuang. Iyo, iyo, ah, iyo, iyo. Ah, kito ambiaklah hasil dari panjualan marawa tadi ko, ko. Iyo, iyo, iyo. Untuak manyudahkan pambangunan gaduang kito ko ah. Ah, itu caro e. Iyo, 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 iyo. Ah, kalau nyo mambali surang-surang, beko, baa tu jo? Dipaso urang-urang ko, kalau ndak amuah, didarak pun kania tu. Ah, alah jo. Alah. Ado juo? Ado banyak. Eh, bukan. Nan ambo mukasuik sambungannyo. Indak ado lai singko tu nyo. Ah, baa mangko marepet? Iyo ka mambantah. Iyo. Ah. Ambo ka mambantah. Ah, cubolah bantahannyo tu. Ambo indak setuju jo usul Ayo tadi. Eh, marepet indak setuju mangaji kapia? Mangaji ambo sasuai, tapi nan ndak setuju mamasang marawa tu nah. Tantu ambo punyo alasan pulo. Iyo, cubolah ka tangah alasan tu, jan baenang-enang juo. Iko nah. Ha. Makna nan takanduang dalam marawa tu sangaik buruak. Baa buruak? Sabab kalau marawa ka dipancangkan, pangka nan luruih tu ditanam ka tanah. Tantu iyo. Iyo, baitu marawa. Sadangkan nan bengkok dinaiakan. Iko ambo maleh mancaliak nah. Baa mangko nan luruih dikubua, dibanam jauah-jauah. Kamudian nan bengkok, nan malayok-malayok di bawah angin nan dareh, dinaiakan ka ateh. Kan buruak tu ndak? Iyo. Ambo indak setuju tu ko, nan salamo angko bana. Antilah. Apo usul pangganti marepet? Usul mangusul itu indak ado. Karateh lah mati. Oh, iya, iya. Lupa saya. Sorry. Ah, ruponyo, Angku. Kaampek-ampek usulan nan kalua tadi mandapek bantahan dari anggota rapek. Iyo, iyo, iyo. Apo boleh buat lah. Itulah demokrasi di Minangkabau. Siapo pun urangnyo, dari mano pun asa rumpunnyo, batua, sodonyo dapek hak nan samo dalam masarakat. Di ranah Minang ko manusia bebas mangaluakan pandapek. Batua. Ha, macam angku-angku tadi kan ado kabebasan tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Ha, ndak paralu takuik-takuik mangecek. Sabab kabebasan mangaluakan pandapek tu dijamin oleh adat. Iyo, iyo. Kok salah, beko ditimbang malah. Betul lah. Itulah pusako nan takkan basah di aia, nan takkan anguih di api. Iyo. Hilang raso nan baitu, hilanglah Minangkabau. Iyo. Kan iyo macam itu tu, Angku? Iyo, bana, iyo, bana, iyo, bana. Ah, nan kini, karano ambo anggota pulo, Iyo. ambo barahak pulo, Iyo, iyo. mako ambo pun ka mausul kini. Nak kutangah lah. Ah, iko usul dari ambo sabagai anggota rapek ko lah. Iyo. Baanyo kalau sakironyo diutuih ambo bakuliliang ka parantauan pai mamintak darama. Ambo ndak suai. Ambo manulak. Ah, iko batilik karajo. Surang-surang malah. Indak tu. Ndak katuju. Baganti-ganti mangecek lah, babunyi piluru sajo. Ah, cubolah Jo Laweh dulu, baa mangko ndak satuju? Ah, Katua. Ha. Ambo kurang satuju jo usul Katua tadi tu, ah. Sabab, nan mamintak-mintak ko, ah, iko labiah buruak lo dari usul-usul kami tadi lai. Iyo, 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 bana tu, iyo, bana tu. Ah, iyo, bana tu. Kito musiti mandiri, kecek urang modern. Ah, tu, ah. Usah dibiasokan tangan kito di bawah. Iyo. Sabab tangan di ateh ko labiah mulia daripado tangan di bawah. Ah, tu, tu, ah, iyo, tu, jelas. Apo lai pamili kito di rantau, antah nak sungkah, antah tingga di sayok rumah urang, iyo, antah anak ko antah dipangah urang lah pokoknyo. Iyo, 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 iyo. Pokoknyo pendeknyo, sebanyak beras yang ada kita tanak. Nah, kalau tak ada, ubi pelo kita sungkahkan. Gasak sajo, gasak. Alah, alah pulo. Ha. Tu ajo tu tadi. Ha, nan lain? Ambo tu. Ha, cubo. Nan sabonanyo, yo. Ha, nan ka ambo kecekan, ha, itu nan kecek ajo, antah. Elok nak muncul lai. Ha, ado juo nan ka mangecek, ndak? Sasuai sen jo Jo Laweh nah tu. Ndak. Iyo, ndak sasuai, Tambaro? Sabananyo, ambo iyo sasuai jo usul ketua tadi. Tapi ado tapinyo, Ketua. Yo, apo lo ko tapinyo? Kabatulan ko, ambo iyo ka Jawa juo pai mancaliak cucu sabanta. Jadi, kalau lai ambo nan ka diutuih ka Jawa, atau ka Banduang, kama sajolah. Iyo, iyo. Ambo setuju tu. Jangan kalau mak dek inyo, gali barang ko, gali. Ongkos Tan Baro sandiri, baitu? Tantu sajo ongkos dari panitia, Ketua. Oh, iya, iya. Cadiak awak ko. Kalau baitu caronyo, ado nan buang bulo tu. Ado nan buang bulo tu. Alah, tu nan ka lamak di kamu sajo tu, Tan Baro. Ah, kalau nyo ado nan ganjia, katua ajo lah poin, eh. Padek, pabilo ambo barangkek? Ah, oh, ndak bisa. Katua gali ko mah. Anyo ndak co itu doh. Alah, supayo adil, sado usul nan kalua, tamasuak usul ambo tadi, dibatakan. Sasuai? Ah, sasuai. Sasuai, sasuai. Sasuai bana. Sasuai. Ah, nan kini ambo ka mausul ko, usul baru. Ndak bakalincian juo ko doh, tapi paraturan. Batua, tapi paraturan untuak anggota. Sadangkan ambo ko kan katua. Katua jo anak buah samo juo lah kubah. Ah, kalau samo, pimpinlah di ajo rapek ko. Oh, ndak kabeh di awak mimpin-mimpin nan ko doh. Ah, rancak lah kito dongan usul katua ko. Kok elok kito pakai. Katokanlah katua, ari batambah laruik juo. Jadilah. Baa kalau umpamonyo kito pancang galanggang? Diundang sagalo macam kasanian, di sinan kito mancari pitih. Ah, itu rancak. Ah, baa caro? Caronyo macam nangko. Iyo. Di salang rumah sekolah Muhammadiyah, lah, iyo, diadokan malam kasanian, di sinan dipunguik kurucih. Iyo, iyo. Ah, pitih itulah nan ka kito ambiak untuak biaya pambangunan. Cocok. Ah, den suai bana den. Ah, itu, no. Padek. Jadi, sasuai kito maadokan malam kasanian, angku-angku? Sasuai. Padek. Putuih ciek. Ah, ambo mausul, Ketua. Silakan. Nan ka ambo usulan kini ko ka Ketua. Kito undang dari Bukittinggi, tukang saluang. Iyo, iyo. Dibanyakkan tukang dendang no padusi. Disuruah mamantuni urang-urang nan bapitih nagari awak ko. Iyo, iyo. Jadi, sipaiknyo ciek no, ah. Hah? Bakandak-kandak, kandak-kandak pantun ko, ah. Hah? Iduik-iduik mati. Induak-induak mati, baa lagu e ko marepet. Iduik-iduik mati. Ah, jadi, usul Angku Marepet tadi, ruponyo macam nangko. Diundang rombongan tukang saluang dari Bukittinggi. Yo. Batua. Kito suruah tukang dendang padusi-padusi tu mampapaneh pamasaran pulo, baa ko katua. Mampapaneh pasaran. Ah, itu batua. Iyo, papaneh saran jo pantun-pantun nan manggisia, jo pantun-pantun nan manyindia, sainggo urang nan mandanga ndak sagan-sagan mangaruak sakunyo. Ah, itu. Kan iyo macam itu tu, mukasuik Marepet. Ah, tu lah. Ah, cubo kawan saketek, Marepet. Baa nan bunyi saluang lah. Oh. Nak kami donga lo, kami indak urang agam lah. Ah, taragak pulo mandanga. Itu tu iyo. Ah, danga sabanta. Ah, cubolah. Cubo. Apo tang, ah? Anak urang di Bukittinggi, Tuan, oi. Jauah. Lai nak lalu ka Panyinggahan. Jauah, jauah. Alang tarikno indak bagigi. Dikijok dendeng dikaluakan. Manangih ko, wah, banyak badendang. Tu galak. Aku ciek lai, dangalah dulu, ah. Ado je lai. Ah, taruih, taruih. Lai, lai, ciek lai. Anak urang di Koto Gadang. Eh, mako anak urang ka anak urang tu ni, weh. Hah? Anak awak bagai dipikian Marepet. Hah? Anak awak antah ndak babaju, antah ndak makan, iko anak urang nan bapikian. Ah, itulah, Angku-angku. Itu contohnyo saluang dari daerah Agam tu, Angku-angku. Iyo. Ah, kini kasenian apo lai nan ka kito undang? Kasenian dari 50 Koto gitu, ah. Basijontiak namonyo. Baa pulo kalau basijontiak ko? Ah, kalau sijontiak ko cukuik sorang nyo gitu, ah. Alatnyo kotak api-api ajo nyo. Iyo. Jo puoknyo murah. Hah? Apo ni setia banyak untuang ka picayo lah gitu. Oh. Ko paralu ko? Ah, macam nangko lah. Ha. Iyo, bakau kan pulo agak sajamang ko nan sijontiak-sijontiak. Ko alun paham kami. Ayo. Ah, cubo lo tu. Ayo. Ha, dong, ha lah, deh. Ah, ni tu angka tu, ah. Oh. Iyo, taruih. Alah. Iyo, Bang Sungai Baringin katigo ko, torang gano baduo budi napo tiyo. Nan taraso. Apo tu, Don? Ayo, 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 ayo. Ayo. Nampaknyo, mungkin abih lo kotak api-api. Ah, bamulo carito no mangko banamo, anu, basicontiak lagu ko lenggang. Iko yo ganjia katonyo lenggang, yo. Di kami, cantiak tu ganjia tu. Iyo. Kata. Rancak di kami, Pak. Ah. Ah, sicontiak tu artinyo mancontiak-contiak sarang api-api, kan. Oh, maksud. Jadi, banamolah kesenian tu sijontiak. Wah. Yo. Adek awak yo rabok katuju dek awak. Ah, yo lah tu, yo. Ah, nan asli Piaman tu, ah. Ah. Sabana baibo-ibo tu manggalitiak bunyi ko. Ayo, cubo dek muhai. Cubo lah. Ah, cubo, cubo. Itu iyo. Ah, ngari. Ah, eh. Yo, bonar tu, yo. Ah, tu, ah. Ari solai lelek baneneng buah nipah dicaliak tampuak tigo sagi. Baa ko galak? Lai jaleh lelek baneneng buah nipah kau. Novel. Dicaliak lipek tabarubah, dikambang indak elok lai. Oh, gajah biang, oh. Alah. Indak ka manangih, sin urang mandangaan lagu-lagu macam cako tu dulu, ah. Sadangkan kito bagurau nampak tu kini ko, ah. Hanyo rancak di awak, sambia maambiak-ambiak sapu tangan, kueh mangaruak-ngaruak sapu. Ah. Antah tarocoh beko tuan piak tu, hai. Mangarti? Iyo, betul. Masuakkan anak kami ciek, eh. Ha. Ai, ko nan dari tanah data gitu, ah. Ah, mandanga pulo kami tanah data tu. Cubolah. Ah, ko randai ko kito. Dalam randai tu sagalonyo ado. Iyo, iyo. Sandiwara ado. Heeh. Tari ado. Iyo, iyo. Silek kumango tu bagai ado. Badendang, pasambahan, cukuik langkap sado sinan. Iyo, langkok. Ah, iyo, bacubo ko nyo ciek, buliah nak tadanga pulo, eh. Pandangaran ko kan lain-lain. Ah, iko barang tu. Ah, nak buek tagak bana lah saketek ni. Nah, iyo. Iyo, bonan, Tek, tu. Iyo, bonan, Tek. Ah, ko nan randai tu. Ah, kirai, kirai. Nan Sungai Ang Limo Jorongnyo, oh, dalam daerah Batusangka. Sinan lah asa kampuang kami. Manga iko Tambaru? Bakuramo-kuramo malah. Kaki dia sakik. Pinggang dia nah. Rantu ari kuisi. Indak kojo dia, kojo. Ah, kalau mangko babayo parmainan apo. Iko rambah ino urang nan manonton sadonyo. Alah, alah. Ah, jadilah angku. Jalan ko lah. Sodo kasanian nan angku-angku usulkan tadi tu luluih di ketua tu. Sodonyo batarimo. Salung bapanggia, rabab diundang, sijontiak didatangkan, baitu pulo randai. Ah, sasuai tu, Angku? Ah, sasuai. Ah, usul ciek, Ketua. Anti lu. Awak nan rapek barampek ko, ah. Ha. Nan balimo ko, kok ditolong muruik kaki mustek, ah. Mati je lah, apo je lah ka dukun dah. Barakal uruik-mauruik, kalau lai labo, ko panitia, lai balabiah ko dari pokok, ko, diuruik kaki Tambaru. Tapi kalau taekornyo, ah, tanggungkan surang sajolah. Ah, jadi, Angku, lai sasuai ko, Angku-angku, kito ka mamancang galanggang 4 ari lamonyo. Sasuai. Sasuai, sasuai. Lah duo kaputusan. Alhamdulillah. Basyukur kito kapado Allah. Walau lah batintin bakarisai kito dalam rapek, tapi kasudahannyo tibo juo golek di nan data. Bana, bana. Nan bamujua bana lai indak tajadi kacalakaan dalam musyawarah ko. Nah, walaupun kaki Tambaro kini lah agak takuriciak saketek. Tapi, lai indak kalua lau ambek dari Piaman. Indak kecelakaan, silek tuo dari Agam, ya. Iyo. Taralak dari Limo Puluah dan silek kumango dari Tanah Data. Iyo, iyo. Sainggo indak paralu malaikat tapi danau turun tangan. Mako sataruihnyo, nak sampai asia rapek ko ka bunjainyo, iyo, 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 malam ko juo kito tantukan urang-urang nan ka mancari kasanian-kasanian tu. Nah, batua tu. Yaitu, nah, ko kabijaksanaan dari ketua ko, cubo dangakan. Nan salung, iko dibarekkan ka Angku Marepet Muruih. Carilah tukang salung nan padek di Bukik Tinggi, usahokan piponyo nan paling murah, sainggo kito jan sampai rugi. Yo. Nah, kamudian, satantangan si Jontiak. Iko karajo Angku Marajoan Lenggang tu. Alah, tadanga Lenggang. Jalajahilah Kabupaten Limo Puluah Kota ko di Lenggang, untuak mancari tukang si Jontiak nan hebat, nan bapitunang suaro. Nah, itu pun randai, kito sarahkan kapado Angku Tan Baro. Baliau tu lah nan labiah tahu di ma grup randai nan tanamo di ranah Tanah Data, tapi jan banyak bana ko rombongannyo ko, ha. Nah, tauncang panitia beko. Alah, tu Tan Baro. Jadi, jadi. Ah, kok ka batungkek, Tan Baro ka mancari, tasarah. Ah, kok nan rabab? Ah, itu yo kito sarahkan bulek-bulek ka Ajo Laweh. Ah, tu awak bana tu. Pakirin indak ka baturuikkan, pitaruah indak ka babunyikan. Pandailah Ajo mancarokan. Bah, sasuai angku-angku. Ha. Antuah ano, lai sasuai tu di angku-angku. Ha? Antuah mambutun sasodonyo. Ai, ai, ai. Manga ti namonyo. Bialah, kalau baitu, ambo ambiak sajo hukum agamo kini. Kalau anak gadih ka dikawinkan inyo manangih, tandonyo inyo ndak satuju. Lah, tapi kalau anok, itu tandonyo namuah basuami. Nah, kini ambo misalkan angku-angku sodonyo ko anak gadih. Lai satuju angku-angku jo kaputusan ambo nan sabanta ko? Ambo tokok lai meja, ha? Dari ambo saketek no, Katua. Angku Marepet lai manarimo? Ambek cak, Katua. Sabananyo macam ko, Katua. Ha? Aden namuah se no ka pai mancari tukang saluang ko, ah. Ah, syukurlah. Tapi dek karano padusi den kini ko sadang barek. Oh, manganduang? Ayo, bidan lah mangecek mantun. Oh, puntiang mak paja. Alah, alah. Rasonyo sio-sio den maninggaan, Katua. Anak nan kabara tu, Marepet? Alah, nan ka-11 baru. Lah tagak lo kuluk pola ciek tu, Marepet. Urusan den. Ai, baa mangko indak ikuik KB marepet ko? Bakabek-bakabek baa lagu no ko? Ikuik KB, kan itu anjuran pamarintah kini ko ah. Anak tu jadi duo nyo. Laki-laki padusi samo je tu, nyo. Iyo, iyo. Antahlah, antahlah. Lah talanjua den ka baa pulo. Jadi, Angku Marepet aratinyo kabaratan untuak manjalankan tugas ko? Ayo jo mau sakali ko, Katua. Nan sakali ko mambana ambo. Panbaro, lai manarimo? Ah, tu. Eh, ya, ya, ya. Kampuah ambo. Baulang lo tanyo baliak. Angku basarahi mancari randai ka Batusangka, lai katuju tu? Parentah tu apo usul, Katua? Bukan parentah, bukan usul doh. Tapi kasadaran Angku Tan Baro sabagai anggota panitia nan dipicayokan masarakat. Ambo lai sadar, Katua. Ha, lai mau sadar. Tapi nan ka bajalan jauah tu iyo nak takao. Romantik ambo babaliak je. Waduh. Iko pinggang ko, alah 3 ari raso ka putuih. Mungkin ndak bisa. Ayolah, gali. Gali ang ka sadar. Manulak pulo. Yai, yai, yo. Alenggang, ya kaba? Ah, anu ko, Ketua. Ha? Mailak pulo? Ah, mailak indak, Ketua. Tapi, sakali ko mambona den. Kama, Lenggang? Ka Jawa pulo ndak? Indak. Ah, kama? Tapi padi den sadang masak ko nah, ni, kukuah ko tu, ah. Aku indak copek di sabik ko, yo godang ko rugi barlabo ko. Nasib. Marepet manulak, Tan Baro mailak, Lenggang batangguah. Ajo laweh baa ko lah. Cubo didanga pulo alasannyo. Baa tu, Jo? Ambo andak ka mangulak tantang ko doh. Jua. Sado alah e ambo kameni. Ha. Ja, ha. Ka Bukiktinggi, ka Batusangka, walau ka Payakumbuah. Iyo. Pendeknyo, kama sajo di dunia ko. Taruih je ambo konyo. Asa jan ka Libanon je lah. Ikuik awak di sinan. Ha, iko caro e. Jadi, Ajo manyanggupi, kan iyo tu? Iyo. Alhamdulillah. Ah, beko alhamdulillah tu jan picayo sakali. Ha. Tapi Ajo lah satuju, tantu ditokok meja lai. Parakaro tokok manokok ko mudah ko. Bisa diatur. Tapi nan paralu caro e. Abah duduak tagak ambo. Ko kaji ko, ah. Itu jaleh, Jo. Tantu iyo dicarokan beko. Minun makan ambo salamo bajalan tangguang jawab sia? Iyo, panitia nan manangguang. Abah, ndak baa tu. Minun makan Ajo salamo bajalan tu, iyo tangguang lah dek panitia. Ah, tapi, kalau minun makan salamo duduak tu, iyo ndak soto tu. Oh, batele-tele namo e ko. Ah, anak aci je ko doh. Ya, ya, Jo. Sodo biaya Ajo salamo batugas, itu panitia manangguang. Jan rusuah pulo tu Ajo Laweh tantang nantun lai. Beres tu nyo. Jan lupo, makan ambo tigo kali sahari. Rokok duo bungkuih ko, sahari tu ah. Banyak lah. Ah, balanjo dapua untuak amak paja 15.000. Sapakan. Sapakan. Ah, pun duo baleh duo, bah. 30 jumlah e. Ai ko, lain ka tatangguang, Pak. Taruihlah dulu, taruih. Dek karano ambo ka maninggakan taranak, oh, tangguang pulo rumpuik ampek karanjang sahari. Ako si dek, si anu ko, ah, si Mopi, si Joli, Ah, ko si BJ ambo sorang lo ko ah. Ah, BJ. Ah, jantan saikua, batino saikua. Ya. Ah, 2.000 sahari baya tu ah. Baruak ado lo ndak? Ayo nan baruak tu nan si BJ. Oh. Ko caro e. Ah, lai kito tangguang tu. Ah, on parlu dek awak nyo. Ah, malah Jo, taruihlah, baco ise lah nan takana. Ah, itu nyo, Ketua. Ah. Ah, iyo, den lupo, cik. Ado juo. Nan paralu bana di ambo iyolah paga paja ko ah. Eh, paga paja ko ah. Paga namo ko ah. Paga diri. Ha, iyo. Ado ramu-ramuan tu mah. Oh, iyo. Ah, itu nan paralu di ambo. Nan batin-batin ko yo? Ah, iyo tu ambo. Tantu di ambo lupo ambo. Kalau sakadar paga mamaga diri, ambiak sudah di parak tu. Indak ka mambali bana doh, Jo. Bara paralu dek Ajo, angkuiklah. Itu cimooh marepet namo itu. Iko urusannyo bukan urusan ketek-ketek ko. Urang-urang gadang nan ka den apo ko, nan ka den turuik. Samo jo urang gadang Bukiktinggi tu ah. Tuah ayam marepet dapek dicaliak. Apo lai waden ka basuruah lo ka darek. Ka bapak anak den jo lain ko dak talok den ka. Jan takuik jo. Kalau di darek gayuang dak ado. Eh, jan mangecek-ngecek gayuang dak ado. Gayuang nan banyak tapi lauik tu jo, maambiak aia. Ado jo nan ka disabuik ajo. Cubo tutuah sajolah kalau ado jo. Alah, alah, Ketua. Yo, cukuik ingan tu lah. Ndak ado lah, yo? Abih, Ketua. Nah, kalau baitu caronyo, Ajo Laweh. Ajo samo jo mangandaan ciriak arimau nan tagantuang di ikuanyo, nan ka indak-indak sajo carito. Kok indak namuah, indak malah, nan waden nak ka mamaso, kan? Iyo, hebat rapek awak ko, ndak? Hebat, sabana hebat. Alah. Kalau ambo ibaratkan sarupo mambuek rumah. Amak dek. Sarupo mambuek rumah ko lah. Iyo, iyo. Sabananyo rumah kito ko lah tagak. Parumahan data, latak rancak, iyo, iyo, bangunan gadang, bakabun pulo di lamannyo. Iyo, iyo. Tapi sayang, sayang angku-angku. Sayang di kapalo janjang nan lah tatagak tadi indak dibuek pintu bakeh masuak. Kama urang sumando ka magagai angku-angku. Aratinyo bana, yo. Lah ado kaputusan, indak ado nan ka manjalankan. Mako, hilang lalehlah guno kito baduduak dari sanjo tadi sampai badarong ari kini ko. Kok bitu baa nyo, Pak Ketua? Baa? Katua sajo mambuek pintu bakeh lalu, asege sajo dek katua kasado alah. Tu yo sasuai pulo den katua. Borek jo riau ka rasuak, makan kutu kapalo. Batuah. Adaik taluak timbunan kapa lagu, eh. Adaik bukik timbunan kabuik, apo caro ko mah? Adat lurah timbunan sarok, adat katua suruah-suruahan. Baitu? Iyo. Iyo, sabana cadiak, angku-angku, yo. Kok mahota awak, karajo bialah urang. Itu gelir namonyo tu. Caro istilah di Bukittingginyo ko, di terminal, itu incek cubadak bagombok. Kalau angku katua namuah, kok indak ka baa pulo? Angku-angku katokan tea bana den. Ndak ado sureknyo anak Minang nan ka tajua tagak doh, kok ka taralun, antah kok ka masiak kuntang aia danau, ka luluih Singgalang Marapi. Ayo tagalak. Ambo takana carito almarhum Angku Datuak Sati sasuak. Apo ado caritonyo tu? Baliau ko parnah jadi wali nagari di Sungai Batang, wakatu urang ka bagolak. Iyo, iyo, iyo. Lah lamo, yo? Lamo. Yo, janyo baliau. Pado suatu katiko, balansunglah musawarah mancik dalam nagari. Sasudah rapek dibukak, salasai pulo kato sambutan dari tokoh-tokoh mancik, mako katua mangatangahkan parsoalan, baa caronyo maatasi bahayo kuciang nan salalu maintai. Iyo. Tu ko cara. Mako ditampunglah usul-usul, didanga saran jo pandapek dari anggota golongan mancik. Kamudian, diambiak kaputusan kato sapakat, nan buleknyo indak basagi, kok picaknyo indak basuduik. Itu. Baru kaputusannyo tu? Putusannyo, malatakkan giring-giring ka lihia kuciang. Supayo, danga lalu, iyo, supayo kalau musuah datang manyarang, tantu tadanga giring-giringnyo. Iyo, iyo, iyo. Jadi, mutaruihlah. Jadi. Iyo. Wakatu meja ka ditokok tando putusan diduduakkan, batanyolah katua pado hadirin. Iyolah sasuai angku-angku mancik malatakkan giring-giring ka lihia kuciang. Iyo, iyo. Sasuai, kato anggota, gumonyo. Iyo, iyo. Ha. Pendeknyo, raso ka pacah balerong mancik dek sorak-sorai tando saiyo. Tang, balantang panokok di meja katua, lakek lah itam ka nan putiah. Ha. Kini, sia nan ka mamasangkan giring-giring tu? Sadonyo manggeleng angku-angku. Sakuduang ikua mancik pun ndak ado nan namuah manjalankan kaputusan. Kato nan mudo, elok ka tuo-tuo. Babiduakkan iyo ba nan kodoh, kok bajalan ba nan tuo. Iyo, iyo, iyo. Ha, dijawab dek nan tuo. Ha. Eloklah disarahkan ka nan mudo. Iyo, iyo. Urang nan capek kaki ringan tangan, adat mudo kan masak sarayo. Iyo, iyo, iyo. Kalau kami nan tuo-tuo ko, bukik lah tinggi, lurah lah dalam. Kami tolong sajo jo doa. Mandanga nantun, Katua baiyo pulo jo Mancik Gadang. Ya, apo lo jawabnyo? Rancak disarahkan karajo ko ka nan ketek. Pabilo juo lai ka malatiah para remaja? Sebagai generasi penerus putra harapan bangsa Mancik, mereka kita tatar, diajar terampil, berkarya, mandiri, supaya kelak menjadi Mancik-Mancik seutuhnya. Kiro-kiro baitulah kalimaiknyo. Mako dijawab pulolah dek angkatan mudonyo. Kami ko baumua satahun jagung, badarah satampuak pinang. Aka kurang pandapek balun, pangalaman jauah sakali. Iyo, iyo. Mako dari itu, tolonglah ulangkan di nan tuo, nak buliah kami manyimak. Kami kuatir ka salah awai maampehkan, salah cetok malatingkan. Nyampang kok sio-sio tang tumbuah takasia nagari kalah. Tantu angku-angku juo nan ka rugi. Ah, pulang maklum bakeh katua. Jadi. Jadi, kasudahannyo baa, Katua? Ah, kasudahannyo, kaputusan tingga kaputusan, nan kucing mangamuak taruih. Jadi, rapek kito ko adolah rapek mancik. Angku-angku ko mancik sadoalahnyo. Ha, Tan Baro mancik dari Tanah Data. Rajo Lenggang mancik Luak Limo Puluah, Ajo Laweh mancik Piaman. Baitu pun Marepet adolah mancik dari Tanah Agam. Rajo Angek Garang katua mancik dari Maninjau. Jadi, ya, agak tagalak, kan, baruweknyo. Ah, kini baa nan ka elok, nan tu salah. Ah, batua lah, Tua. Dek karano ari lah satangah 2 namo ko. Ako tutuik je rapek ko, banyak isuak juo kito taruih. Ah, bilo ka kito ulang? Ah, mananti bini den baranak. Kalau baitu, jadilah. Dengan resmi, rapek kito tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saudara pendengar, beberapa hari kemudian dilanjutkanlah rapat panitia ini. Keputusannya, semua anggota menerima juga tugas yang ditetapkan ketua. Demikianlah, Marepet berhasil memboyong rombongan Salung dari Bukittinggi. Dan malam ini akan dilanjutkan dengan gurau semalam suntuk dalam rangka mencari dana pembangunan. Selamat bagurau. Para hadirin yang terhormat, baitulah tadi, sasudah kito mandanga sambutan-sambutan dari Angku Ketua Panitia Penyelenggara Malam Kesenian ko, barikuik sambutan dari wakil niniak mamak, dan terakhir sambutan sarato pangarahan dari Bapak Kepalo Desa. Kini sampailah kito kapado sambutan panutuik, nan ka disampaikan dek Angku Sutan Rajo Angek, selaku Ketua Umum Pengurus Pembangunan Gedung Madrasah Ibtidaiyah. Mako, sabalun kito mampersilakan Angku Sutan Rajo Angek kapado rombongan saluang dari Bukittinggi supayo barsiap-siap, karano salasai sambutan nanti acara akan dilanjutkan dengan bagurau samalam suntuak sampai balarai jo tabuah subuah. Para hadirin, marilah kito dangakan pidato sambutan dari Pak Ketua. Kapado nan tarhormat Angku Sutan Rajo Angek, wakatu kami persilakan. Sabalum saya mambarikan amanat, kapada saksi panarangan saya perintahkan, supaya samua lampu strongkeang dipompa dulu. Mana yang kurang BBM-nya ditambah. Ayo, laksanakan. Itu, lampu yang sebelah ke baruah sudah samakin radup. Sagra pompa. Kalau apinya akan mangapopo-ngapopo, minyak habis sagala macam, habisi saja. Tak perlu itu. Sudah. Cukup. Jangan ada lagi yang melintas-lintas, nanti kontrasi saya terganggu. Semua diam. Jangan ada lagi yang kuhur-kuhur itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jo sambah saya kepada angku-angku niniak mamak yang gadang besar bertuah. Angku-angku alim ulama suluah benderang dalam negeri. Bapak Kepala Desa beserta Ibu nan saya muliakan. Bapak-bapak wakil desa sahabat beserta Ibu nan saya hormati. Bapak Lekamde beserta Ibu nan saya hormati. LKMD. Ya, Lekamde. Ada beliau? Oh, ndak tiba dia, ndak apa-apa. Saya lanjutkan. Ibu Ketua Aisyiyah beserta Ibu nan saya cintai. Ibu Ketua PKK beserta Ibu nan saya kasihi. Oke, oke. Babasa awak sajo lah, yo. Ah, baiklah. Sataruihnyo, para staf pambantu ambo, satu, Marepet basarato Biyai nan ambo sayangi. Nan bagalakan. Ah. Basarato ibu tu, aratinyo bukan mandeh, tapi istri. Biaso-biaso je lah. Jadi salah tu, Den. Baa nak salah? Malu awak. Maaf, Angku-angku. Ada gangguan sedikit. Memang begitulah kalau jadi ketua ini. Sabantar-sabantar barunding, sabantar minta air lepis. Ya, macam-macam sajalah. Nah, jadilah. Angku-angku, saudara hadirin dan hadirat, mukadimah tidak akan diperpanjang. Sabigimana papatah mangatakan, orang Padang mahanyi benang dikumpar-kumpar, dilipat-dilipat, lalu dipartiga. Kalau dirantang nak mupanjang, elok dipuntar nak singkat, singkat sakira ka parguna. Angku-angku, ini malam adalah malam partamu dari kaputusan kami pangurus, nan mana bagurau samalam suntuk, yaitu saluang hidup-hidup mati. Nah, ini acara adalah sabagai hasil karya Angku Marepet nan sudah mausahakan tukang saluang dari Tanah Gam. Adapun maksud dan tujuan ini gurau, ialah mancari kepeng untuk pambangunan kita punya gadung madrasah nan sadang tarbangkalai. Untuk itu, saya imbau supaya kandak kalah lagu nan sabanyak-banyaknya, agar supaya yang dimukasuik sampai, nan diamal pecah hendaknya. Nah, semoga kita sukses dalam pambangunan barancana. Sukses, ya, sukses dalam, apa tadi? Barancana, ya. Amin. Pambangunan. Oh iyo, dalam pambangunan. Barancana. Akan tatapi, saudara-saudara, sabalum kita masuk ka dalam saluang, supaya peringatkan, ya, mangkasud saya supaya belum bergurau ni, saya peringatkan, musti dijaga betul kasopanan dan adat istiadat. Maklumlah, kita bersangkut paut ni di sini. Nah, kapada nan tidak mamatuhi undang-undang ini akan diambil tindakan tagas. Ingat itu. Sakitu saja kasudahan kata, angku-angku dan saudara-saudara. Si Upit Siti Laminah barumah di Ampat Angkat, nak lalu ka Bukittinggi. Dahulu kata baristinah, kemudian kata barcepat, barcepat sampai di sini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarimo kasih kapado Angku Ustaz Rajo Angek nan lah manyampaikan pidato sambutan singkek, kamek, dan padek, walaupun agak tasandek-sandek. Para hadirin, dangan salasainyo pidato ketua tadi, mako salasailah pulo acara resmi pado malam ko. Alhamdulillah. Untuak sataruihnyo, pimpinan ambo sarahkan kapado Ajo Lawe, nan ka mamimpin acara gurau basaluang samalam suntuak. Akhirnyo, ateh panyalanggaraan acara ko, kami panitia mamohon maaf dan tarimo kasih. tarutamo diri ambo sandiri. Sakian sajo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado Ajo Lawe, pimpinan ambo sarahkan. Silakan, Jo. Tarimo kasih, Angku Tambaro. Tarimo kasih. Mudah-mudahan amal ibadaik Angku Tambaro ditarimo Tuhan. Diampuni sagalo kasalahan, sarato dilatakkan di tampek nan layak di sisi-Nyo. Amin, ya rabbal alamin. Eh, bagara jo mah. Lah ka mati dah dijaga. Maaf, maaf. Maaf, maaf. Angku-angku, para hadirin. Tarimo kasih atas kadatangan angku-angku samo sakali. Nan padusi indak ka disabuikkan namo. Ha, ko nan laki-laki indak ka diimbaukan gala. Pendek e, ka sagalo alah e. Sajak dari tapi lauik sampai ka darek. Sajak dari nan bapangkek sampai ka tukang pukek. Sajak dari nan gaek-gaek sampai ka nan ketek-ketek. Sajak dari nenek-nenek sampai ka nan cewek-cewek. Sajak dari nan maresek-resek sampai ka nan maliek. Sajak dari nan kamek sampai ka nan pesek. Sajak dari nan bacilalek sampai ka nan bajirawek. Pendek e sagalo pandanga kaset di lingkuangan sambah Rajo Angek. Baa angku-angku, Iyo ka kito mulai gurau ko lai, ah? Ah, kasadolah, tolong tanang, kok. Ah, iyo tu pakai paraturan, simakkan jaleh-jaleh. Ah, nan partamo, sia nan ka bakandak lagu, musiti mambayia ateh harago parmintaan. Nan kaduo, Lagu buliah dituka. Kalau lah bajalan, paliang kurang duo pantun. Ah, nan katigo, mampapanjang lagu buliah. Bara jo panjangnyo, sapanjang jalan kulik tapi buliah. Ah, jan galak, tapi jan kurang 1.000 rupiah lah deh. Ah, itu je punyo peraturan. Ah, buliah utang dah tu? Ah, kalau ka bautang, sangkuiknyo tu lah angku-angku tu di dapua. Ah, baiklah dunsanak pandanga kasadolah. Talabiah dulu akan kami parkanalkan rombongan saluang ko. Kami mulai dari kapalo jamaah bana. Ah. Ah, ko sia gala angku ko? Oh, gala ambo. Namo ambo Sawir Sutan Mudo. Di ma kampuang? Kampuang ambo di Maninjau. Woi, sakampuang jo Rajo Angek tu. Iyo. Cuman Rajo Angek sabalah mudiak, ambo sabalah ilia. Ha, kalau nan padusi kamek ko sia tu? Ambo. Ambo tukang dendang. Artis caro kini tu, moderen kan, Snek? Ah, namo Upiak sia? Kalau artis ndak Upiak doh, Jo. Ah, jadi sia tu? Sus. Ah, jadi malah Susuih malah. Sia namo Susuih? Namo ambo Nur. Nur Afnia Tafia? Ndak. Ah, tu? Nur Asni. Ah, kampuang di ma? Di Kumbuah. Oh, sakampuang jo Malenggang ko, yo? Kumbuahnyo lah basi. Iyo, tokok nan ajo ni. Ah, ko nan mamacik sanjato bantuak Rambo ko sia lo ko? Ah, sorry, sorry, sorry. Nan mambaok anu namo ko, ko. Saluang. Oh, saluang. Ha, iyo, iyo. Ah, gala angku sia? Namo ambo Zaidin. Gala? Gala Sutan Kayo. Apo tugas angku kamari? Tugas ambo tukang saluang. Instrumen tu mah namo. Angku Zaidin kampuang di ma? Lintau, Tanah Data. Oh, wah, iyo. Lah cukuik ko mah nampak luak nanti ko. Ah, nan dari Pariaman ko Balondo je ko. Ah, nan kamarian ajo tu. Tapi bialah. Nan ambo kan lai wakil ko. Iyo, iyo. Ko caro. Iyo. Angku Sutan Mudo. Yo. Ah, macam ko mah angku, ah. Rupo kini ko mato lah nak mancaliak. Yolah. Talingo nak lah mandanga. Yo, yo. Kok paratian lah bakandak. Ah, yo. Abaanyo, kalau angku iduikkan saluang angku tu lai, ah. Yolah. Mukasuik ambo diambuih ko, ah. Ah, itu, itu, itu. Ah, jadi lah. Sampai jo lah, eh? Oh, sampai tu. Ah, jadilah. Sabalun dimulai, labiah dulu kami minta maaf pado sidang pandanga. Iyo, iyo, iyo. Kok ado nan tasingguang, tagisia, talinteh, atau tasingguang puncak kadanyo, rila jo maaf dimintak barapo banyak. Andaknyo dapek digurau, hilang digurau. Usah disimpan dalam hati. Baa tu, angku-angku? Iyo tu. Iyo, iyo, batua tu. Baitulah tadi, dunsanak pandanga. Rapek Mancik, nan lah dikatangahkan dek kaluarga besar Balerong Group Jakarta, pimpinan Angku Yus Datuak Parpatiah. Iko hanyolah sakadar gurau, angku-angku. Garah, ota, galuik jo kucindan, ka ganti mambaliakkan nostalgia kapado Palanta Lapau, suatu forum komunikasi masyarakat Minang tempo dulu. Mako, dari satangkai padi ampo, mungkin sasapiah ado nan boneh, baolah dek mamak nan paguno, jarami balerong mampakameh. Angku-angku dunsanak pandanga, nan bak supir di jalan lintas, sakironyo ado gas tasorong lanyau, nyampang marem takajuik takan tuka gigihnyo taranyuak-ranyuak di kelokan taguncang-guncang. Mako, kami ateh namo urang oto, mintak maaf pado pasisia. Sajak dari supir jo sitokar, taruih kontrole supir serap sampai ka bos ka induak samang, mamohon rila gadang-gadang, usah jaran pai jo kami. Ndak baitu doh, karano sumbayang nan bawakatu, alek kan iyo bakutiko, gurau pun bamaso-maso. Kini lah sampai ukua jo jangkoan, tantang nangko kito bapisah, tapi bapisah bukan bacarai, isuak anak kami jalang pulo. Insya Allah. Kami baliak dulu ka Jakarta, sanak. Sabondong pulang ka Batawi, di sinan dagang sasakeknyo. Sakali lai, maaf. Salam kompak dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.